L Hingzola, Village Volunteer, lamkai ho akiman ho lah a, Pu Frankie aloinu ahin, aman phat chomcha ahin man ding ahi. Kipa umin, tuni nikho hi, boina hahsatna jeh in hitabang hin, Silent Protest ho inei uvin, tuni nikho a kei kaga din lona pen chu, ihet soh kei chu ahin. Ipi hijongle gol le dai kai jongle, tabanga nam ngailutna jal a pan nalahna ho jal in Pathen minin nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Tuni nikho hin, ajou a hung kiphon bang chun, Hingzol mun a kiman ho lah a chu, kaloipa jao ahin ama, abolnau chungchang ahilouleh ipi ham, hichan geiya genthei athohna chungchang chu neokhat kaga seidoh nomin, ama le, ama le loi teni hi adam dinga kibol vang ahipoi, athilbol dan ho hi ivet na hile ihet soh kei diu katahsan in na. Tijeh hin thalchang hijat kikapna lah a Pathen in ahinna te ho avenpeh jeh in Pathen chunga kipa thu kaseiyin, chuteng le, nam mipi te ho ibonchauva ipanlah nau le Pathen koma itaona jal uva hi dam ahi ti hi tuni nikho hin kaga seidoh nomin, hichena bana pan hatah in lapeh jing uhitin Pathen koma hin, taona hin jui jing peh uhitin, nam gollhang ho hiuvin, nam ngailutna neitah a hinkho manga, gol le dai jong ginglouva neh le chah sil le chen jong gentheina tamtah toh a panlah a inchen louchen jong donsah lou hinkho ma frontline a um ho ding hin athah beh in tuni nikho hin panla thah kit uhitin. Tua hi mipi ho, kanu chankhompi ho hin, adeh in kaga tepna nom pen chu, masa, amaho hin gal akap uvin, imelmateu toh tia hi kidou jinga hinkho iman nauva hin gal akap jing uvin. Hichea chu inam gollhang ho hin, volunteer ho hin abonchauva hin, tua hi eiho hin ibet diu, ikithopi diu, ipanpi diu, ichan geiya boina toh ham tia ahile, boina hichea chun atoh e tile idelkhom diu, pan ikilah khom cheh diuvin jong, kanu chankhompi ho jouse jong kaga tem nomin, tuni nikho hin, henge lamkhat na chun pohnatna chu sangtah kanei e hijongle, kei sanga genthei hahsatna toh jong tamtah um ding ahi, aumin. Ajeh chu, ipi ham, thina manna toh a, alung kimu lou jong hi mi tamtah um ahin. Hicho jong chu kalainatpi in. Hijongle Pathen in phat khat tengle vang kipah le thanom tah a iumkhom diu hi, ipi ham, igamsung uva lungmonna, lhamonna toh iumkhom diu hi Pathen in imasang uva hin eikoipeh ding ti hi kinem tah a hinkho mang cheh u hitin, chutengle kei jong kakinepna jong khat ahin. Chutengle tuni nikho hin, ipi ham, ka inneipu jong, aloi teni ahin. Abol dan ho ahiloule, aum kimvel louva hitia chu tha chimit dinga agon u ahin. Ahinla Pathen in damna apeh a, chea, aman ho jong, ahiloule apuidoh ho jong chu ihesoh kei uvin. Hichea ana boipi le ana sasah ho chunga jong kipa thu kaga sei nomin, hiche Hingzol kho mun ahin, chutengle hiche area a nute ho jong pan nasatah in alauvin, chuhdoh thei ding dinmun a aum ahile chuhdoh ding tia pan alahna ho chu, imusoh kei uvin, ihesoh kei uvin, amaho jeh in jong, kanu chankhompi ho jong mi nga ham khat hi hospital mun a um ahin. Hiche ho jong hi, keima, ipi ham, inneipi in jong, amaho jong kathohna pen hinla, imacha bolpeh thei kanei pon, vet jong kaga ve jou pon, vil jong kaga vil jou pon hijongle, kanu chankhompi ho chu Hingzol kho mun ho jouse jong, tengle khoto lang ho jong, tichun boipi thei chan in aboipi uvin, chu jouse chunga jong, Pakai minin kipa thu kasei jin, napanlahna ho jal ahi ti jong kaga seidoh nomin, tuni nikho hin, thu jong kasei thei pon, mi lah in jong hijongle, achaina dingin kaga sei nom le katepna nom chu, inam sung uva hin pan hi lakhom jing u hite ti hi, tuni hite point ka ga sei nom in, nam, sepai ho hita ta, volunteer ho hita ta, CSO ho hita ta, thakhat na pan i lakhom lou uva ahile chun, sepai ho hi in ti chun, melma te toh i kikah nau chu hinge ahitai jongle, sepai hon hichan geiya anop nop a eibol thei nau hi, i kilungkhat lou jiu hi ti hi ka seidoh nom in na. Ipi ham party chom chom tin, pan lou jong leu hen. Eiho kilungkhat le thakhat tah pan i lakhom lou uva le, khat chun khat abol ding, khat chun khat abol ding, khat chu thoh ding, khat chu nomtah um ding ti jong chu thil hithei ahipoi. Tijeh hin tuni nikho hin, pan lakhom u hitin lamkai te ho jouse jong i pan i lakhom pouve tia ka sei hipon, athah a beh in pan lakhom kit leu hen ka nom in. Chule bana, tuchung ka ga sei ham in khat chu, ka inneipu hin boina toh a, a umkhum uva akap lai tah u chun, ka inneipu hin phone abol in, lamkai ho khat ahung phone in, hiti chun, ka lethuh jing ding ham, ka lethuh uva ahile kei jong thing kating, ka thi jongle nama dinga pan ka lahna chu thi ding kahi mong in hijongle, lethuh ing kating, amaho jong ijat hung khat, ahiloule kei jong ijat hung khat, athi ding thotho a eikibol ahi jeh in, atin, hiti chun asei in, ahinla anom poi, hiti chun, Pathen thu thu hi, Pathen in athi dinga aphal ahile, nathi dan ding, adam dinga nadei ahile, Pathen jal a nadam ding ahi ti chu ahi in. Hichan gei khop a chu, ipi ham, kitimlelna khop hel a chu hinkho a aman ahi in. Apet na chun mihem dinmun dingin vang chu, eiho jong ikichan uva le chu thil hahsa tah ahi. Hijongle, Pathen hingjing houte, inei pau hi ivangpha in na. Pathen inei jeh uva chu Pathen in tunia hi athum uva, dam le bitna akoi ahi in. Henge umna mun chu le, hiti chu hiti in hijongle, hiche atohnau dinmun a kona chu Pathen in amate ho apuina jal hi, nam mipi, nam sung uva hi, Pathen ibotnau le Pathen koma itaonau jal ahi ti chu, chomlam tah ka ga sei ahi in, ka seikhel ho, ka seival ho um a le lungset tah in kingaidam u hite ti chu ka ga sei ahi chan. Pa umin, abanin, Kuki Inpi ho phat ana piu hite.